paghapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Good morning, mga tugang. Good morning po sa Indogabos. Aldaw ngunyan na Webes na po, petsa 16 kan bulan na Nobyembre. Kita po mga tugang nagbo-broadcast live from Tagaytay City. Dahilan tayo po kami digdiki atendera na sarong pagtiripon. Ini pong pagtiripon mga tugang kan kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Pero ang mga representative po digdi, iyo po ang mga station owners sa bilog na Pilipinas. Kita po bako man kita station owners, kundi natawanan kita ka instruction tabi kan sa tuyang mga boses na magpasirin digdi para po magdangog mga tugang kan sa tuyang konferensya. Ano man nga ang pwedeng pag-ururunan? Ang pag-ururunan po digdi sa mga members concerns, mga concern tabi. Lalo na po sa mga may sadiri nin mga istasyon. Yan po ang pag-iristoryahan. Hindi po mga tugang sa pagtiripo na ini. Hanggang po ini sa Sabado, hindi po mga tugang sa Tagaytay City. Kaya yan po digdi si Ma'am Brenda Locsin, si Sir Jose Locsin, ang samuya pong chairman kan board kan PBN Broadcasting Network Incorporated. Asin po mga tugang yan po digdi si EBP Glenn Barcelona, and kami po ang ma-representar kan PBN Broadcasting Network hindi sa pagtiripon na ini. Ang apod po kang pagtiripon iyo ang Top Level Management Conference, Top Level Management Conference o TLMC. Ini po dati pinagigibo po ini via Zoom. Paano kaya baga due to pandemic napundo ini gabos na mga aktibidades na ini sa loob kinagkapirang mga taon. Kaya expected po na may mga panibagong update digdi, may kinaraman po sa station concerns, mga network ownership, mga tugang, para po duman lang sa mga miyembro, mga miyembro po kang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kaya live po kita ngunyan na naka-broadcast dito. Anyway, 9 o'clock pa man po mangyayari ang registration, mga tugang, para sa mga miyembro sa mga maatintir pagtiripon. As of now, nagkakaigwatabi kimisa bago ang gabos, misa na mga tugang tadakol kitang mga miyembros kan KBP na mga padi, na mga may mga pinapadalagan po kan so Catholic Bishops Conference of the Philippines na mga radyo, mga tugang sa bilog na Pilipinas. Okay, so kumusta po kamo gabos? Napag-aaga mga tugang para po sa mga reactions natin. Magapod giraray o mag-text po sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Yan pang number na pwedeng apunan o kaya po sa satuyang Facebook Messenger, pwede po kitang i-message tabi para po sa mga dagdag na kaaraman ngunyan tabing pagkaaga di po sa satuyang programa. Okay, so apera kaiyan ngunyan pong aldaw, igwaman mga tugang kimangyayari po na saro tabing marhay na pagtiripon dyan sa Legazpi City Convention Center. May pagtiripon dyan sa Legazpi City Convention Center na papanginutan tabi kang Diocese kan Legazpi. Ito pong pigaapod na training seminar, leadership training para po sa pre-K na, mga tugang level 2, para po duman sa kung anong gigiribuhon, mga dagdag na gigibon kan simbahan, para po mga tugang duman sa ano ang pwede na pag-iristoryahan dyan, ano ang pinagibukan simbahan. Sa kita baga ka ito ka nagkasal kita, generasal kita, iga po dyan mga tugang kipig-apod na so seminar baga. Dua baga ang seminar tampigat kung kamong natandaan nindo kang kinarasal kita sa simbahan, dua baga ang pig-atender na seminar. Primero, mas seminar ka po sa simbahan. Lingaw ko na kung perang aldaw ito. Tapos, mga tugang ikaduwa, mas seminar ka po sa City Health Office kung taga Legazpi ka. Kung taga Igbakang Munisipyo, dumantabi sa Municipal Health Office. Bigay seminar baga yan. Ang pag-iristoryan tungkol sa family planning. O, sa simbahan man, yan po na pre-K na seminar para sa pagpapakusog kang relasyon, mga tugang kan mga bagong
akan mga ikakasal, lalo na kung kamo, pagkinasal na. Yan. Kaya, digdi po, gari may mga dagdag na ipapag-iristoryahan dyan sa Legazpi City Convention Center, may kinaraman po dyan mga tugang sa, may kinaraman po dyan sa pre-K na iyan. Sa panginginot po yan ni ang Commission on Family and Life, may nanginginutan po ni Father Dave Ramoso, tabi. And then, dyan po sa Saldiang Diocese, inyan man dyan si Bishop Dialogo, garo siya po ang in charge kan Family and Life, ECFL. Economical, Commission on Family and Life. Ayan. And then, yan po dyan si Archbishop Garcera. Yan po si Archbishop, haloy pong naging bishop iyang kang Daet, Camarines Norte. No? Kaya, siya po, mga tugang, na-assign po sa bilang arsobispo kang diocese kang bilang arsobispo kang archdiocese po kan Lipa sa Batangas. Yan, daw na po duman. Kaya sinan mga speakers kaya unexpected po na yaon sa mga kapadian ta, and of course ang sa tuya tabing obispo si Bishop Joel Bailon, mga tugang iyo po ang may imprimatur, no, para gibuhon. Grabe ano may imprimatur. Siyempre may pagtugot pa sa tuyang obispo, mga tugang para gibuhon iyan digdi sa Bicol region. Ano, kumusta, gusto kong makumusta sa mga kwanta. Baringan ita subagyo baga nagluya di ba? Nagluya so low pressure luminuya naging kuan na lang ini ay subagyo naging low pressure and hanggang ngunyan di pa po mga tugang nakakalaog sa Philippine Area of Responsibility. So yan po ang sitwasyon mo niyan. Kaya kuan tabi pero kasuhapon habang pabiyahe kami digdi sa kuan sa Tagaytay grabing uran ha. Pun sa Legazpi hanggang Tagaytay, mga tugang uran, tabian sa Muyang Sinapar. Kaya di kami nakapadalagan ki makaskas kan auto, tabi na sa kuyang pinagmamaneho. Nag-abot kami digdi, mag-11 o'clock nin Banggi. And anyway, mga tugang, as usual, ano nga yan, experience as usual tabi, ang National Highway ta, pano nin lubak. Bata matubig, bigla ka nang makakashoot sa lubak, dahilan mga tugang sa sa tinampo na talagang hanggang ngunyan talagang nagkakaigday masyadong napapakarhay na inimaging makurukas lamang ang sa tuya na travel. Okay? O sige, alas 7:33 o alas 7:53 na po. Nin pagkaaga, mga tugang didi po sa tuya na programa. Kumusta po ka mga boss? Aramon ta daw ang sitwasyon tabi diyan sa kwan, ang sitwasyon tabi diyan sa Legazpi City Convention Center. Mga tugang, kung kumusta na, tabi ang preparasyon dyan para sa satuyang aktibidad. And taon may mga makakauron man kita. Baka mga tugang swertihon kita. Makahuron tangon yan si dating Senador Leila de Lima. Baka lamang baka lamang swertihon kita, no? Ang satong nadangog, naguli po si Senador Leila de Lima, mga tugang sa endang residensya. Dili po sa sa Iriga City, taga Iriga bagay ni Leila Bicolano, sila Leila. Baka lamang surtihong kita naghahanap kitang contact para po ma-live interview tapo digdi sa DCGB si Senadora Leila de Lima. All right. Aramon ta muna ang sitwasyon, sa luwas, diyan sa luwas kay watabi si Josh Babino live from Legazpi City Convention Center. Joshua, good morning. Come in. Yes, good morning Tabi, Sitting Henry. Good morning sa mga para antabay. Ang sitwasyon digdi sa Legazpi City Convention Center, halos gabos naman preparado, naka-set up na para digdi sa mangyayaring dakulang aktibidad digdi sa Bicol Region, in Bicol Regional Pre-K na Facilitators Assembly on the catechumenal pathways for married life. Kasuhapon, maski medyo mauran-uran ng panahon kan mag-arabutan na dito sa mga participantes, nasa 180 na mga participants ang masabay niya na pagkaaga. Hali ini sa mga manlain-lain na mga dioceses. Digdi sa bilog na Bicol Region, may mga representatives. Halis Archdiocese of Nueva Cáceres, Diocese of Legazpi, Diocese of Daet, Sarabay Manso, Diocese of Sorsogon, Diocese of Masbate, Diocese of Virac, and Diocese of Libmanan. And kasuhapon man, nag-abot naman personal mismo di sa siyudad ng Legazpi si Archbishop Gilbert Garcera, ang Archbispo BP kan na Lipa and chairman kan na Family and Life sa bilog na CDSP.
Kaya dakulang aktibidad ini BP na mangyayari dito sa Legazpi City. Susugan sa mga initial tampag pag-ulay sa mga kapadian kasuhapon si Archbishop Garcia na kaulay naman na interview sa kasuhapon si Ate Angelero and sigud saya importanteng maray ining pre-K na kaya BP takong bagayo so paghahanda para sa mga couples mapakasal tangali ng paglaog nila sa married life at least preparado sinda aram nila sa mga dapat diribon ano sa mga pwede nindang ma-experience and kung paano nila mas mapapahalagaan itong sanctity of marriage na pinag-apol sa BP Henry. And si Reverend Father Dave Ramoso ang namamayuman kan family life sa Diocese of Legazpi sigud sa iya sa paagi kay ning assembly ang unya na pagkaagang ini ang unya na aldaw and mapadagos sa aga dakulong tabang tabi BP Henry para at least may tuturo kaya digdi sa paagi kan na seminar training ngayon so mga bagong approach pag-abot sa pagkondusir kay ning pre-K na sa mga mapakasal tabi BP Henry. And nakulang tamang itong inidiskutir na pagkaaga ni Archbishop Garcia at inidiskutir niya itong nakapalaman naman sa libro itong Catechumenal Pathways for Married Life. So, hunya na pagkaaga, padit-date na nag-aarabutan itong mga participants sa mga manlain-lain na mga diocese. And pupunan din sa rong banal na misa sa BP Henry and pagkatapos kaya sunod-sunod na itong mga welcome messages kan mga guests na madigdiman sa Legazpi City Convention Center. May message na paabot si Legazpi City Mayor Geraldine Musal. May welcome remarks man si Father Dave Ramoso and si Father William Santiago kan Archdiocese of Cáceres. So sunod-sunod ang mga messages and pagkatapos kayo sa DPP, yun na itong formal na talk or discussion na mangyayari para digdi sa mga pre-K na facilitators ta. So pigisirip ko BP, yaw na digdi si Archbishop Garcia, si Father Dave, yaw naman digdi sa venue sa Henry. So nasa registration lang so ibang mga participants ta and siguro sa pwedeng minutos papo ng banal na misa para formalmente nang mapuunan ining Bicol Regional Pre-K na Facilitators Assembly on the Catechumenal Pathways for Married Life. Oo. So ano, okay na diyan kita? Okay na? Okay na, naka-set up na gabos pa dito. Pigabot na lang, piganap na lang na matapos sa registration itong mga participants na nag-arabot pa tabi dito Henry as of now. So, sound system ta? Okay na pigturawang-tuwangan na maka at sa set up tabi dito Henry. So halos planchado okay naman tabi. Alat na lang kita na formalmente magpoon. Yes, okay. So, 1.5 day. 1.5 day yan. Sabi dyan, Joshua, kumusta ang ambience dyan? Kumusta ang palibot kang Legazpi Convention Center? Aram mo, region-wide baga na ko yan, di ba? Napagtiripo na yan. Kumusta ang ambience palibot? Pag-abot dito sa sharing na bagay, convenient ini, hindi pa kaya dito mahiwas. Actually, ang naokupar lang nga so nasa inota na parte kan na convention center. So nasa likod, medyo mahiwas para sa registration area. Magayon dito arga kayo sa as of now, nag-po na naman mag-ora at least so mga mapila sa registration, nasa laog mo sila dito. Dahil na matapuyasan sa laog, dahil na maunantan. May was, convenient pa na ang venue, kasyang-kasya itong nasa poco mas o menos 180 na mga maatindir, participante sa nasabi ng 180? 180 sabi ni Father Dave, more or less 180. Ang pinakadakol na delegation, so Diocese of Legazpi City, tayo ang kumbaga host mo niyan. Itong nabanggit ang mga diocese kasabago sa Bilog na Bicol, dakol man sa mga maarabot na participants and total kayan, more or less 180. Okay, very good. Okay. So at least
kuha na lang, kuha na sana, date na kimbot na lang, makapuo na kita. Pero anong parte kang programa? Ano ang may programa katabi dyan, Diyos? Anong mga talk na pag-urunan? Oo, ang ilang kay BP, so mga mensahe kan mga Ayun, naputol si Joshua. Naputol. Okay. Sige daw. Okay na, Joshua? Hello? Yes, BP, so taon-taon, alas 10, mga alas 10 sa 45, mapuna itong formal talk ni Arcebispo Garcera. Ididiskutir niya itong catechumenal pathways for married life. Tapos ang sunod kayan tabi, BP Henry, itong orientation on reporting on pre-K na modules kana manlain-lain na mga participantes digdi kana manlain-lain na mga dioceses sa palibot na Bicol region. And pagka hapon, part 2 kan discussion ni Archbishop Garcera and may fellowship na mangyayari man taon na banggitan ni BP Henry, care of na ni Sir Ted Ramores. Kaso banggi nakauron ko man si Sir Ted and Madam Ruby Ramores. Sinda so masirbing moderator mo niya na maghapon na ini. And siguro sa inda, importanteng mara ini lalo naman na kumbaga importante para sa mga participants and tanganing pagbalik sa mga kanya-kanyang diocese, mainiras, maipalakop sa komunidad, lalo tanganing matawan na kumbaga tamang edukasyon, informasyon itong mga kumbaga young couples na mapakasalta. Importanteng marikabiti na kumbaga sentro kan relasyon ang pagtubod sa Diyos. Kung sabi nga ni Madam Ruby, masarik. Kasi 42 years nang nag-ibahan, sabi niya, bako kaya gabos na panahon, bed of roses ang pagmati. Siyempre, igwanin mga challenges, igwanin mga trials. Pero pag kinasal na ngaya, tulo na ngaya kamong nag-irebaybahan, kamong mag-agom, pati si Jesus. So, kung may problema, may mga trials, may challenges sa relasyon, yun si Jesus, magagagkas namin tabang, tanganing tawang kanin giya. Ayan. Okay. Pero Diyos, magatindir ka na tamay dyan, Diyos, mga maka-advance ka na. Yun na, nakaset up naman kami. So, mapara naman na kami, tama po naman sumita. Ang advice ko sa imo, magdagog ka na kan mga lecture dyan, buda nga maka-advance ka na ki-informasyon. Nga makahanda ka na. Ano? Iyo, diba? Tapos, pag-ulit mo, papaturo ako naman tayo mo. Oo. Paski si Anjday na muna, magtagalakaw-lakaw na muna. Taday pa man siya kiplano. Ika, dapat pang ka na talaga. Dapat ika Turo taray din pala. Ikaw ka na nga na. Yan na. Okay? O, sige. Okay, tabi BP. So, mapo na. 8 na minutos. Maset up naman kita live kita BP na tabi. Para duman sa mga maarantabay sa Facebook Live. Nagtugtog na sound system? Nagtugtog na sound system? Nagtugtog na sound system? Father Dave. Nag-sound check na. Makusog. Okay, makusog. Lakop sa bilog na convention center. Okay. Sige. Okay, tayo tayong taligdi. Bilog na coverage team. Ramir Tanay, Tresha Litana, and Ange Calero. With Boy Mata, Josh Pabino, DCGB. Salamat Joshua sa report live from Legazpi City Convention Center para po sa importante pagtiripon ngunyan kan mga religious group sa bilog na Pilipina ay sa bilog na Bicol region asin po igwaman dyan mga tugang ki mga representante hali sa Archdiocese of Batangas and sa panginginot dyan Kanlipa no sa panginginot po ni Arsobispo Gilbert Garcera. Alright, nasa linya mga tugang ang dagdag na rin. O taking sa mga elected SK and barangay officials sa 3rd District Canalbay. Unlimited? Uy! Unlimited. Jim, come in, Jim. Come in, Jimmy. Jimmy. Pag sa maluto baga, up to sawa, di ba? Unlimited rice, up to sawa. Ano? Jimmy?
ay pangyayari sa Maabakan. Nawala kayo si Jimmy, naputol kayo, ha? Naputol, mga tugang si Jimmy. Okay na? Ayun, yan na, bumabalik si Jimmy. Alright, team, okay na, Jimmy? Yes, BP. Hello. Hello, BP. Yes, good morning. Pasok. Uminuran kaya sa mga dagdag niya tong bareta. Oho, sige. Sunod-sunod ang mga o-taking kan mga SK asin mga barangay officials. Digdi sa 3rd district pagkatapos kan eleksyon inot ng may o-taking. Susundan sa aga may mas o-taking. Alas 3 rin pagkahapon digdi sa compound kan morm sa covered court na ipinagibo kan AKB. Ang mga masumpa gabos na ilihidong opisyalis sa barangay sakop kan Batan, Piodoran, Hubilyar, asin syudad nin Ligaw, Biriyo na manunurumpaan mga ini. Ang mapasumpa basado sa nakuha niya itong informasyon, sinda Congressman Joey Salceda, asin Congressman Saldico kan AKB, gulpiin ita BBP sa aga, mapapanaw sigurado ang compound gun morms nin mga elected officials. Pizza 20 naman, the same, may o-taking LGU version man sa pamamayuman ni Mayor Chino Garcia, asin aninbitado man si Mayor Adrian Salceda, kan Pulangi, gabos man SK asin barangay officials, aga hapon ang panunurumpa tabi BP. Sangunya na sa paghanda na ang ginubatan sa duwang sunudan na aktibidad na ini, sa aga asin Pizza 20, Sentro Ginubatan Albay. Matindi. Ano surumpaan na di? Matindi. Surumpaan sa nang surumpaan. Oo. Kaso bago baga may report si Jomar na gigibuhon man duman sa 1st District, si Kong Joey man sumapasumpa. Ngunyan garo. Ngunyan aldaw. Ngunyan kayo. Kaya sa aga, digdi naman sa 3rd District. Yes. Matindi Okay. si... Ano si Kong Joey tagaro ang libot niya? Province-wide. Widespread. Jimmy? Ha? Widespread. Oh, natagari widespread. Gari ang libot niya. Buong Albay. Anong niya unyan? Ano ang... Gobernador. Panggobernador. Panggobernador? Oo. Natulan ka. Natulan ka? Nag-isip lang ako. Nag-isip lang. Naghahapot last ka term sa... niya na palaan, di ba? Last term niya na palaan. Naghahapot ka sa sadiri mo? Last term niya na pala na congressman. Adi, Amo na. iyo manangga. So, kung mag-gobernador siya, ay, di, may duwa nang, may magkalaban na tulos. Igwa na tulos. Kisay. Di ba? Siyempre, si incumbent governor, si Governor Grex Lagman. Ah. Dito ang sa ano. Di ba? Oo. Yan sa sinalidahan, ano man ito na, Susunalidahan ni, ni Governor Grex. ay, sarap pa ito. Sarap pa Ah. ito. Alangan man, di ba? Sarap pa ito. Dahil man ito sabot kung may mga surumpaan man ito. Dahil man sabot kung si Ikaw man, Gobernador ikaw man, Grex Kay. Lagman may mga sumpa man. Ito pati. May mga pasumpa man. Ito pati, iba man ang kung kayo, nagusumpa sa iya, so mga pigduduman niyang tao sa barangay. Kanya-kanya man Ibang ining pasumpa diskarte. kayo, kanya-kanyang diskarte. Imagine, ini mga leaders kang barangay, ito, pag nagduduman sa barangay, so tawa nagusumpa. Iba. Kanya-kanya man. talaga. Oo, iba talaga. Okay, siyenta. Kung nigwaman man tuman na sumpaan, okay lang. May cover Oo. tamaan. Ayo, yes, okay. Unlimited garo ini, nasurumpaan na ini. Ata, iyo nga ni. Anyway, ikaw, nagsumpa ka naman. Ano? Nagsumpa ka na. Sinumpa ko baga? Hindi malas. Asin din na. Jimmy na salita di si Jimmy Nyos. Thank you, Jimmy. Sorry po natin. Salbatan. Iyon pala sa nangyari. Ano? Okay. Sige. Iyan po pala ng mga pangyayari sa palibutan. Jimmy, nasalita, mga tugang, hali po dyan sa aluwas.
Okay, bueno. Oras natin alas 8:10. Ang mga baretang yan, natun po sa Indo, kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mommies, nagbabalik na ang EQ and Genius Kiddie Fun Time Redemption Promo. At dahil partners tayo in celebrating babies' milestones, bibigyan namin kayo ng mga special na papremyo this year. Just collect empty wrappers of EQ Dry, EQ Pants, EQ Plus, and Genius Premium Pants to earn points and get cute prizes. Make eating time more exciting with a bamboo dish set. Make playing more fun with a foldable playmat. Or make learning more enjoyable with a 3-in-1 kiddie table and chair set. Gawing mas fun ang pag-achieve ng milestones ni baby with EQ and Genius Kiddie Fun Time Promo. Submission of entries is valid from September 1 to November 30, 2023, and prizes can be redeemed until January 31, 2024. For more details, visit eqdiapers.com.ph or our Facebook page. Promo valid from September 1 to November 30, 2023. Per DTI Fair Trade Permit Number 170438, Series of 2023. Gawing mas fun ang pag-achieve ng milestone ni baby with EQ and Genius Kiddie Fun Time Promo. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking pigro na. Kagapay for more than 30 pigro lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapi. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Coco Martin po. At ito naman, ang napili kong aso, si Brownie. Brownie, pili ka. Ball or bone? Yum yum, yum yum, Walk or play? yum yum, yum yum, Chicken or treat? yum yum, yum yum. Ang barkada ko, mas gusto ang real meat taste ng yum-yum kaysa ibang dog food. Gawa ng mga experts sa USA, sulit at masustansya. Yum-yum talaga! Yum yum. Ang choice ng barkada ko. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life you have what's right. Choose what's true. Ito ang moment mo to choose what you love. Choose what is cool for you. Choose what is true. Choose what's true. Time to feel alive. Time to share your voice. With GSM Blue, celebrate your choice. Choose what's true to you. Kasama ang GSM Blue. Choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you with GSM Blue. What's your true? Drink responsibly. Mga pare, Eddie Bong Plaza po. Eddie Bong Plaza, champion fighter and breeder. Pagdating sa maintenance, gusto ko fresh ang matuka ng mga panabong ko. Kaya sa selyado ako. Enerton 1 kilo pa. Fresh? Isang kilo ng Enerton? Oo, bawat kilo selyado para manatili ang freshness. Tama pa ang timpla. Kaya ang katawan ng panabong ko, maintenance pa lang, nakaplikot na. Sa Thunderbird Enerton, laban o wala, laging handa. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon at ang sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Cali, Cali, Bobby Cali, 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 para sa perky ang mood. Cali, bubbly ang sarap. Cali, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light. May Cali sa malapit, babili ka na. Cali, Cali, Bobby Cali, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Tabo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemix, basta Lagundi, Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical. Expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical. Expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. First time magnamit ng Red Horse Dre. First time masiramon, urutruhon, grabe. First time enotong namit, igwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor! Coco Martin po. At ito naman, ang mapili kong aso, si Brownie. Brownie, pili ka. Ball or bone? Yum, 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 yum. Walk or play? Yum, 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 yum. Chicken or treat? Yum, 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 yum. Ang barkada ko, mas gusto ang real meat taste ng Yum Yum kaysa ibang dog food. Gawa ng mga expert sa USA, sulit at masustansya. Yum Yum talaga! Yum, yum. Ang choice ng barkada ko. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars. Ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti. Surf yan, baret ang gustong-gusto mo. May power galing. Surf Bar New Look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang didipo sa satuyang programa alas 8:20 na makaskaso ng oras. Adi, 8:20 na pala. Oy,
sa maabot pala ng mga tugang na kuan, sa maabot pala na Sabado, ay tama ba? Sa maabot pala na December 1, paguna ako Sabado, December 1, susugduman sana ko niya to mga tugang na bareta, bubukasan tabi diyan sa Sawangan Park. An Christmas Village nang apod tabi aapodon mga tugang na winter Christmas tree. Ang tema niya winter Christmas, yan ha. Diyan po yung gigibuhon mga tugang sa Sawangan Park tabi para daw maging relax, pwedeng pasyaran nin mga bisita sa Legazpi City, asin kita mismo na mga Legazpenyo, asin mga kataraling na lugar. Inot ining pinaglansar palan kano minaging 2019 before na magkaigwa po din pandemic. So ang opening da tabi kaiyan and lighting ceremonies gigibuhon tabi sa December 1, ha? December 1. Asin magayon ini igwa pigapon siyang winter Christmas igwa palan siya mga tugang ki mga mahiling databi na puting ilaw, white lights, mga winter arc, yan. May Santa Claus, yan. Snowman, uyug-uyugon mo an. Buda minimalist na Yuletide village, giant Christmas balls, candy canes, gingerbread house, snowflakes, tunnel of lights, and other Christmas displays. Ini siguro na mga candy canes, di ba? Ini kayo dapat kayo mga gingerbread. So talagang the best. Magbugta ko dyan mga pagkaon na talagang gari pang Christmas. Yan, okay? O di, papartisiparan da yan kan iba-iba mga tugang na mga ahensya kan gobyerno. Salamat databi sa o kasarabay dyan ang United Architects of the Philippines, Legazpi Chapter, tabi ang iba-ibang mga club sa tuyang syudad. Siyempre po sa Panginot yan kan Legazpi City Tourism Office na si Madam Agapita Pacres. Yan. Ang sa tuya tabi na City Tourism Officer. Legazpi City Tourism Officer. And of course, sa panginginot po yan mga tugang ni Mayor Geraldine Rosal. Yan. Magkakay gwada. Tabi ki Christmas Village. Yan po sa Sawangan Park. Bubukasan. Bubukasan tabi mga tugang sa Pizza 1 kan Disyembre. Okay. Dagdag na report. Hali po dyan sa lawas. Alas 8:23 nin pagkaaga. Nasa linya po si Ange Galero. Ange, good morning. Pasok. Yes, good morning, VP. Good morning sa mga paraantabay. Location kan Visit Gibenusial, man kita digdi sa Legazpi City Convention Center para digdi sa Bicol Regional Meeting o kaya assembly kan mga 3K na workers para sa Catechumenal Pathways for Married Life. Sa ngunyan, VP, nagpupuo na ang banal na misa sa panginganod iyan ni Most Reverend Jose Alan Dialogo, ang Bishop kan Diocese of Sorsogon, asin siya man ang in charge kan CBCP ECFL o kaya ining Commission on Family and Life sa Bicol Region. Kasubago man pang nagpreparar ang siyam na kapadian kan Kabikolan na sinduwang obispo bago magpuon ang banal na misa, nakauron ta si Bishop Dialogo sa iyang sinabi VP na magayunon ang magiging aktibidad na ini, lalo na sa mga pre-K na workers dahilan sa talagang matatawan ni mas mahiwas na giya ang mga inikon paano nang gad matutuwangan ang mga muya ng mag-aragom na maipreparar sinda sa married life. Susog nga ni sa kasulatan o kaya dokumentong ipinalawas man ni Papa Francisco. Sigun sa iya, nauugma siyang makabalik iraray digdi sa syudad kan Legazpi para sa nasambitan ng aktibidad. Urog pangon niya na nasa Sentol o sa Labia, Sangatos ang mga delegates na hali sa manlain-lain na mga dioceses sa Bilog na Bicol ang mapartisipan digdi. Sinabi man niya na naglalaom siya na sa pagtapos kaining aktibidad sa aga, dakol ga maokdan ang mga pre-K na workers sa Bilog na Bicol Region
para nga isusiring na katuyuhan. Mientras tanto, nagpahayag man ni na kaugmahan si Dialogo dahilan sa napili ang syudad kay Legazpi para pagibuhan kan siring na aktibidad. Sa ibong nalado VP, sigun kay Archbishop Gilbert Garcera, an Archbishop man kan Lipa, asin an pamayo o kaya chairman kan FABC office as in Liti Family and Life, naiiling niya na sango niya na pagkaaga talagang interesado ining mga pre-K na workers na magtangog sa manlain-lain ng mga session as in training, mga workshop na itatao taod-taod as in sagod sa pagkaaga o kaya sa aga, and naglalaong siya na pati ining mga membros kan Catholic Grandparents Association of the Philippines sigdi sa Bicol makaukod man sa aktibidad na iniya. So sa mga VP, yan ang sitwasyon din nagpupuon na ang banal na misa, susundan ini kan mga mensahe kan of course ang welcome remarks si Mayor G. Rosal kan Legazpi City, and susundan ni Reverend Father Dave Ramoso ang diocesan priest coordinator kan ECFL sa Diocese of Legazpi, gangan ang iba pang mga bisita hindi sa pagtiripo na ini. Si Conjus Wapip, Andy, si Roger. Diyos mapipasabay ko na dyan. Ganyan ako, magdangog ka. Kan mga yaon dyan. Pero ikadeta ka pig-rekomendar mo na para miyang trust. Pagkatapos nga maluwas na ako. Sa paglakaw-lakaw, makako alamang. Okay, sige. Ayos man. Pagtaga dangog-dangog ka, tangani na, pag in kaso, di medyo may aram ka na. Yung nga, may kasubago, may nagranila sa kuya. Sabi sa kuya, noorin ka ngayon mapakasal. Anong sabi? Deko ka rin nasimbag. Natulan ka, nasakit ka na sa... Nakong ka na medyo na-trauma ka. Oo, medyo na-trauma. Okay, sige. Ayan, ganito VP, ang informasyon digdi sa tayong area sa Legazpi City Convention Center. Kaya bahan ang bilog na coverage, di mas. Galero, Thank you. Ans Galero sa report. Ronald, pasok. Wala. Pero ano yan, bilib ako rin kay Ronald. Maski ako nakulig sa Tagaytay, mga tugang naka-broadcast, matindi mangyari sa tuyang na danangog na mga stingers. Hali po dyan sa luwas. Alright? O bueno. Mga tugang, balik po kita digdi sa programa. Sa DCGB, alas 8:28 na. Oras po sa Pilipinas. Magbabalik po kami. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eye. Knorr Broth Cubes, pasarapin ang lutuin with Knorr. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro Lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, Certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Coco Martin po. At ito naman, ang mapili kong aso, si Brownie. Brownie, pili ka. Ball or bone? Yum yum, yum yum. Walk or play? Yum yum, yum yum. Chicken or treat? Yum yum, yum yum. Ang barkada ko, mas gusto ang real meat taste ng yum-yum kaysa ibang dog food. Gawa ng mga expert sa USA, sulit at masustansya. Yum-yum talaga! Yum-yum! Ang choice ng barkada ko. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano
First time masiramon, urutruhon, grabe. First time, enotong namin, igwatulo, sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. Hapot. Ano nga ning hapot na an? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. May flash report si Jimmy Nasalita. Hali po dyan sa 3rd District ng Albay. Para makapag flash report. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, may purutukan sa Libon. Nangyari and aros nagkatarakot so mga nagaragi na mga estudyante and confirm niya to sa mga sources niya to lalo na kay Chief of Police Police Captain Victor Burhal. Nakapagsimbag siya sa tuya nasa pag respond ni sindayan pag-validate dahil anta higuanin na dangog na purutukan. Dahil ko na nabanggiton eksakto na lokasyon na barangay. Basta may distansyang barangay in ABP and dahil sabot kun anong grupo anong sistema kung anong sitwasyon kung encounter o anong bangyari basta may purutukan na nangyayari ngunyan sa Banwaan kan Libon and yaw na an trupa ni Chief of Police Captain Burhal pasiring sa area and confirmed niya na igwa talaga ni nangyari reported sa inda ni naputukan and igwa man sinda din mga trupa na nakadispatch sa baga diyan sa palibo sa mga barangay sa Libon. Kundi ang problema dahil niya masyado ma-validate dahil lang sa maluyaan na signal. Pero confirmed tayo igwata BBP ni nangyaring purutukan sa sarong harayong barangay digdi sa Libon dahil lang sa nagkapira na nagpaabot sa tuya ni na information and na-validate niya to ini and na-confirm mismo kay Chief of Police. Pero sa kung ano ang detalye sa likodan kansil na purutukan ay pakita ki informasyon tungkol sa pangyaring inita BBP. Jimmy, ano, di ba kan uminaging eleksyon? Tayan baga nasa araram kang Comelec control, may nakadeploy diyan ng mga dakul na mga otoridad, may police, may army. Ano ba yung pasindangon niya? Nag-pull out during the time na election,
nakakuan digdi talagtag digdian na kapulisan na hali diyan sa sa Campus Simeon Ola after election. So hali sa Campus Simeon Ola roll out na ito natada digdi. So dating tulungkan dai pa babandera sa Comelec control sa Libon. Gusto sabihin nabawasan sa pwedeng kapulisan. Iyo. Pero yan manggaray so pero sa may natalaman so mga checkpoint na dating ibinurugtat digdi igwa pa nin mga checkpoint. So limited na gayud so bilang kan mga pwersa digdi dahilan sa natural kaipuan man ito sa mga unit original na destino nila. Correct. Okay. So Sige. basta mauran-uran BP and dahil kita nin posibilidad nin mobilidad makapasiring duman taga Buslakaw ini dahil man makaka dahil makakapini. So sabi mo tama. So sabi mo Kasabago haling Libon harayong barangay. And kapag nakapag-contact kita nakasimbag si Chief of Police nagraralakaw da nga ni sindangunyan. Pangyari ano? Kaya dahil na kumahagad kaya ako dirkan mobile useless na dahil taman sana maski dumayan sumubil malakaw dahil taman mapepenetrate an area sa sitwasyon na ini dahilan talagang harayo an lugar na nabanggit. Basta confirm na may protokan dahil lang makonfirmar kung anong klase na nagkaprotokan. Yan ang istorya sa likod ng protokan. Yan ang naiisip. Pero may report na sa police. Actually, yaw na nga nag-move out na sa mga police. Okay. Pangalan lang niya to ang pagbalikan na PNP and from time to time baka makakuha kita ki-informasyon kung makapenetrate ang signal pasiring duman sa area ta PBP. Okay. So yan ang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. DZGB on assignment. Thank you, Jimmy. Sa report, hali po dyan sa luwas. So mga listeners na tabay lang kamukan detalyes, mga tugang kang bagay na iyan. Ngunyan naman sa nakita ka nakadangog ta, kan panong bagakan barangay eleksyon, maugma, mga tugang tayo nagkaigwa ki mga araw ka na protukan sa likod kan nakadeploy dyan. Andakol na mga miyembros kan PNP, asin iba pang mga task force na miyembro o task force agencies, asin po an Puwersas Armadas kan Pilipinas. Pero ngunyan, may report, mga tugang na nakuha si Jimmy, and it was confirmed by the Chief of Police na may nangyari po mga tugang na purutukan. Diyan po sa Diyan po mga tugang sa Libon, Albay. Harayo ng barangay, mga tugang sa Libon. Kung anong man po ang nagpurutukan dyan, yan po ang padagos pa na pinagkumpirmar kan sa tuyang mga pag-iriba, konfirmado man tabi ang pangyari niyan kan sa tuya mga tugang na Chief of Police kan Libon. Okay, abangan na lang po nindo, sana dahil ang mga arog ka na bagay, sana po dahil nagbubuwis ng buhay, tangani po na maiwasan tang man na dagdag na naman na lista mga tugang sa mga naiipit sa mga arog ka na labanan nin day niya to arampa kung anong mga grupo. Okay? Oras po sa Pilipinas, alas 8:38 na nin pagkaaga. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang Gin Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix.
May twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Bawal na usok sa akin, baka ako hikain, di nakakagalak ang bisyo. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang Hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. G-Visa Bishop Lifestyle! Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, balik po kita digdi sa programa sa DCGB. Nagkaperang aldaw na may mga reklamo tabi sa ko na deng tubig. Diyan sa nagkaperang area Candaraga. Baka nagdadangog tabi diyan so prime waters. Prime water pala. Baka po nagdadangog diyan. May mga area po kamo diyan sa kamalig na day po mga tugang ki tubig. Sa Daraga. May mga areas po sa Daraga na day po nin tubig. May kung nagkaperang alaw na databi. So text sa kuya mga aga duman sa morning hearit pakiriparo. Baka hapon pa kamo sa kuya. Consent nga niya po. Send nga niya po ang daig tubig. Baka sana pakarayo naman nindo ang serbisyo nindo. Ano nga ito ta? Purok o sandali lang Purok 8 tagas, wara man tubig. O baka so may mga nagdadangog tabi diyan sa Daraga na mga parantabay. Paki-text daw pa rin ako sa 0928-777-5548 o sa iba pang mga sasatuyang 0966-203-0034. Paki-text daw po rin ako tabi kung ano mga tugang ang sitwasyon ta consent dyan ta. Gari, nakakamali siya ako. Problema na solusyonan mga tugang problema tabi sa tubig. Diyan po mga tugang sa Daraga Alba. Iga pang mga, yan nga, pag ako nag-ulit dyan, pag ako nagpabisita sa kuyang ina dyan sa Bagong Bayan, dyan po sa may, dyan po sa may Villa San Jose, Salbatana ang bulos kan tubig. Gari, ihi. Sa dayo tunonon, sa dayo tunonon, mga tugang ambulos kang tubig tabi sa gripo. Baka po, di ko alam kung nata yan na resolveran na problemang iyan. Igo akong nahiling diyan na truck, good, maray man ining aksyon, maray man tabi ni na, igo akong nahiling na truck na nagsusupply ki tubig, nagrasyon, igo akong nahiling na truck nagrasyon ki tubig, pero, dakulang, dakula na bako tabi masyadong komportable, mga tugang sa tuya na mga kababayan, di ba? So mas maragid kung asikasuhon nindo ang bulos kan tubig makabulos sa mga gripo, taganing komportable tabian sa tuyang mga kababayan sa pagkonsumo sa tubig. Iya po, sige daw tabi, mga listeners pakitext daw kung kumusta diyan sa lugar nindo tabi, mga tugang sa Daraga. Ta sa kulyat permis ako pigreklamo, maluyahon da tabi ang bulos mga tugang kan tubig. Diyan sa may parting Kimantong. Okay? Sige. Tabi, mga tugang yan paksuyo talang Diyan tabi, mga tugang sa prime water. Tabi, ayos tabi kan sa indong serbisyo sa tuya ng mga kababayan. Balikan ta, mga tugang follow-up report ni Jimmy. Ay kinaraman mga tugang sa purutukan diyan sa Libon Albay. Kamin, Jim. Yes, Habibi, padagos kita sa paghingo na makakuha ni detalye sa pangyari sa informasyon na iguang purutukan sa sarong harayong barangay sa Baduaan kan Libon and haros nagtuturugma tabi BP an mga informasyon duman sa barangay. Dito nga na ugaring babanggiton because of data privacy, maghali dapat
sa mga otoridad sa tuyang pagpaluwas ka na informasyon. Pero ta BBP sa mga separado niya itong pag-uugid, parehas na barangay tutumbok basado sa mga sources kan sa tuyang informasyon. Ngunyan, pinangyarihan, uro itaasan na daata BBP kan iskwilahan. Aha. Oh my God. Ang nangyaring purutukan ng gari sa itaasan na kan iskwilahan. Kaya suinot na informasyon na kaabot sa tuya na nagkatarakot natural mga estudyante. May klase, di ba? May klase, may eskwela. Ma-coordinar kita sa iba pa niya itong sources sa DepEd kung nasuspend sa klase o kung ano na ang sitwasyon sa mga oras na ini sa nasabing lugar. And once na pinag-confirm na sa satuya kan sa tuyang source sa PNP na pwede nang banggiton ang lokasyon, sa kanya niya to babanggiton. Pero as of now, day tango na pwedeng banggiton iyan na location tabi BP, tamala natural, igwanin mga follow-up yan na pinagigibo pa ang mga otoridad tungkol sa siring na pangyayari. Pangyayari, sana isus ko, kung aran ni sa eskwelahan, Jimmy, di ba, kung aran ni sa eskwelahan yan, expected na may klase mo niyan, di ba? Talimang suspension of classes. Kalibon. Baka may report na dyan sa DepEd kung ano ang sitwasyon sa saindang sabi nga gari may sports fest duman sa lugar. Hindi ko na dago. So, anyway, gigibuan ta pa follow up ta BBP and mapapangaralan niya to mababanggitan mga detalye once na iguananin pagtutugot ang mga otoridad tungkol sa bagay na ini. Yan, BP, sa tuyang mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. DZGB Salamat, Jimmy. on assignment. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas, Yan tabi, Sana, baka mga raw information, mga tugang na nakukuha ni Jimmy, tabi, kung ito medyo sa taas tam eskwelahan, sa arani sa may school. Sana, dahil po kaya naman siyempre may tension yan pag nagkapurutukan, pero maaraman ta po yan, mga tugang kung talaga ang pwede, na nangyari, O talagang nangyari mga tugang para mas lalo na mapaabot ta sa publiko ang kumpletong informasyon tungkol mga tugang sa bagay na yan. Okay? O sige. Mga tugang. Anyway, padagos man so mga otoridad sa investigasyon, mga tugang may kinaaraman po sa siring na bagay. Sige, alas 8:49 nin pagkaaga. Mga tugang hali po dyan sa luwas. Ang oras po sa Pilipinas. Asin po sa DCGB. Okay. O sandali. Ilingon tabo na sa ibang mga reactions ngunya na pagkaaga. Digdi po sa Purok 7, tagas pala to. May aldaw na dain ng gad minabulos ang tubig. Minabulos man turutagdo sana. Tagas pala to. Sutek sa tuya. Barangay Tagas. Mga tugang dyan po sa Daraga Albay. Okay? Sige, pakikuan man tabi, Pakiayos man tabi kan sa inyong serbisyo. Mga tugang sa Daraga, dyan tabi sa Daraga. Tangani na makalamang mapakaray lamang tabi. An sa tuya tabi na sitwasyon. Mga tugang kan sa tuya na, kan sa tuya po na inumo na tubig, Bata baga, ang tubig nisisidad ng God, Nisisidad ng God ang tubig, kaya sana po, mas talo tatabing mapakaray yan, mga tugang sa mga maabot na aldaw. Okay? Sige. Sandali lang tayo lingon tadaw ni Bapang mga reactions ngunya na aga. Sa tuyang programa, good morning kay Busing Buboy, San Pablo. Migo, maray na aga tabi sa imo, Talia Lupera, good morning po. Siringman kay G. Azucena. Ay, Kuya G, maray na aga. Ano daw tabi kay ang problema kan Aleco, tasig ang burnout digdi sa Southern Barangay, partikular po sa Ibalong Village. Aldaw bangisig ang palsok tabi kang kuryente. Enjoy sa Tagaytay tabi. Di kita maka-enjoy digdi migo trabaho ini. Trabaho migo.
Poon ngun yan alas 9, mapon ang konferensya po hanggang mga alas 7 ang banggi. Sa aga, iguana naman. Tapos, pagkatapos kan programa, instructions, kumuya, ulit tulo sa Legazpi. Yan, ha. Good morning, King Reginaldo, listening from Bangkerohan. Alright. Iyo tabi, Kuya G. Azucena, aram mo, nakaka-experience kaya na problema. Bako lang kamo, kami man nakaka-experience sa Imperial Court. Pirmi yan, kung ako between 6 and 7, pirmi yan nangyari. Mga perang beses daw ang sarong simana. Malak kasabago, bagaigwan na naman. Habang kita mga tugang nag-programa, kasabagong mga, nag-news kita na 6:30 kasabago. Bigla na sana, mga tugang na, na nawara tabi. So, kuryente, nagbalik manggiraray. Tabi, di ba? Nagbalik manggiraray. Okay? Good morning daw, sabi ni amigong Buboy. Yan. Maray na aga po mo. Latusunta ka dyan, amigo na. Maray na aga nga tabi mo, senyor. Latusunta ka dyan, amigo. Narawayon ka na. Okay, so yan tabi mga tugang ang sitwasyon. Mga tugang sa tuya tabi na palibot, ha? Ngunyan tabing pagkaaga. Okay? O bueno, reaction pa tayo. Halingon tayo ng tabi sa oras natin. 9 minutes na lang bago mag alas 9 din pagkaaga. Pa-shoutout po kay Ma'am Kurt and Mr. Manggis. Tama ba? Green Food Shop sa Pag-asa Rawis. Yeah. Ay, nagganon ako tabi dyan, Ma'am Kurt. Tabi, giri may mga kwan si madama. Maray na aga tabi sa imo. Sa mo ya pagiriba. Henry, kami po almost 4 months na kami daing tubig. Same po ini. Barangay Maroroy kami. Digding Ngunyan, digdi sa Magayon Drive. Nailing mo na yan. Maroroy, going to Magayon Drive. Almost 4 months na po na daing kitubig. Oh. Digdi po sa Good Morning Hen. Digdi man ko ta sabo, may tubig man ko ta. Kaso ang bulos, garo, tsokolate, salbasyon daraga albay sa Kabaga. Panalo na kapitan namin, ano ito? At igwa ka ini, may kapitan daang, sige, ipa-verify ko daw ini, nyata dahin ng gana, sige daw. Sige daw, ipapalap talo kay Jimmy ini. Okay niyo, simple. Uni pong texter ta, please, tarog kayo ni ha. Tama ka rin na-encounter ni Jimmy. Uni pong texter ta, pwede po paki-text mo sa kuya kung anong barangay. Di ko man tabi itataraman sa imong pangaran. Ha? Buda di ko man tabi di iluluwas tabi kung anong number mo. Tabi, tayo ning pigitext nindong number. Pagkatapos kang programa ko, minakon ako kay ni, didelete ko yan gabos. Pwede po pakitext tabi kung anong barangay ining pigasabi mo ta. Ifa-follow up ko tabi kay Jimmy. Gari ko nini, saro ini sa mga bagong bareta may kinaraman after effect ang election. Talaga? O si iyo. Sige na, picturean ko ini, paabot ko tabi kay Jimmy, ha? Tabi ining texter ta. Salamaton tabi sa satuya tabi na sa satuya tabi na listener. Tabi diyan kuwan ko daw kay Jimmy ini. Tempo kuan ini. Ano na nga ni si Jimmy kay kadakol kan account. Ay garo yun kay Jimmy. Tawag kay Jimmy. Iya po, so texter tat yan ha. Pinarwan ko na tabi kay Jimmy. Tangani po na monitor yan na pigasabi nindo na concern dyan. Alright. Sabin ito, Kuya Henry, tungkol tabi sa prime water. Kami digdi, kami ngani po stone throw sana sa office kan water district. Pirmi day bulos an gripo. Kung mabulos man, dakula pa sa puro kang walis, tingting. Kadakol na beses, kami nagreklamo, wala man nangyayari. Dapat kayo ni ma-interview, ta naman kayo ni si Mayor Baldo. Adi? Interview ta naman si Mayor Baldo kayo ni ang harong niya haran ni dyan sana sa prime water. Stone through lang. Ito bagang so.
gumapo ka ngaya, so kung gurarang kusog kang gapo mo, so abuton kay itong distansya. So sabiyon, hara di siya, mga tugang naka-star sa water district, sa prime water. Permida asinda nagreklamo kadakol ng beses, wara man po kinangyayari. Ay nako, kay rakbang kay ni Madam Emma. Good morning tabi Ma'am Emma, kumusta ka na po? Good morning tabi sa imo. Oh. Para disinda dyan sa kunaya. Ay, paano daw yan? Adi? Sige ta, basta na Madam ta, ipa-interview ko naman si Kwan. Trisha, i-remind mo daw tabi ako Trisha sa aga. Trisha, anak, i-remind mo tabi ako Trisha sa aga, ta ipa-interview ta si Mayor Awi. Ini na Kwan, na mga, ano tabi, pagkalo na pagkauronon ini na mga satuya na mga ano yan, mga satuya tabi na mga opisyalis diyan sa prime water. Pero papaduman ang kumangyari tabi kay Joshua, no, papaduman ro lang kumangyari sinda kay Joshua. Ta isa sa tatatabi ini. Kaning dangugunta po mga tugang ansa indang lado, Kung nadumunta po ansa indang lado kung ano ansa indang masasabi regarding po mga tugang sa bagay na ini. Okay? Sige po, Madam. Tayo paabot tayo ng concern nindo sa satuya at tabi ng mga parantabay. Sabi ni Sunny Onrobia, happy birthday po today sa primohon kong si Gregorio Onrobia ng San Carlos, Tabaco City. Yan Good morning tabi sa mga taga Tabaco City, lalo na mga tugang sa mga friendships ta dyan sa Kwan, sa Debe Peña Memorial College Foundation. Yan. Kay Dean Veloso. Good morning tabi Dean. Jeronimo Veloso, maray na aga po sa imo sa mga nagkamirid bidan tatabi diyan sa Peña. Good morning tabi. Okay? O bueno, mapaaram na kita ta alas 9 na. Mga tugang paaraman ta nagayud ta, oras na kami po mga tugang maghanda man sa abing kinamumugtakan sa Tagaytay City para po sa Top Level Management Conference kan kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay, sa pangaran po kan bilog na tropa, mga tugang ang nagpaabot ng report ko niya na pagkaaga Ans Galero, kay ba po dyan si Josh Babino, asin si asin sa Technical Department, Ronald Baldo and Jerome sa tuya tabing Facebook Live. Asin si Ring Mantabi si Tresha Litana. Thank you, mga tugang. Salamat po sa inyong pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Si Mr. M. Depog personalan, kita po tagahapot lang. Goodbye. Maray na hapon o maray na aga po sa Saindoga Boss. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Mas